ya Kenya Power yaberege kubori wa kwenekia bunango sega segerere stima ime muchokeroka anene ase para yogendrete korosiwa ye municipality ya magega ye post ye stima kwanyoka nako wa emambiarere ngento kyabage kubeka abantu ase abekegima nabigo ko batiga bare egesunte ime bono nigo igatia bamenyi korwa se chinsemecho ababere bakugania boigo omo contractor oyo korosie pare yo tabaisa gusare mono amagacho egento kego Trubania obonchorera nigo baruro kuboria se company ya Kenya Power kwenekia buna chinga chonsi nkoligereria bare igoro yobokoreri ase estimeyo neyo kwenekia buna estima yabirege koba ase gosa senchirere ndonge asogokonya abamenyi bechinseme chomoriketo Paul Kapokara namange Chingaki obwagachi bwebara nene eyo manyakanite buna Backstreet bogendrete miyo muchiga okeroka nigo ritukuria rero estima nene omuti w'estima onyareka bwo kwanyoka oyo oirera chiwaya kubutoka egento ya turbania chinguru chumuriro imeye chinseme chiga chakiroka rero nigo kyaba egento kyo kumisana kare twanyora muna aba estima nigo yagure pa ya omuti w'estima ugure nse ne chiwaya chirenze na hiyo ni hatari sana kwa maisha ya watu wetu korenganamo na Richard Japanese uyuru munyakirogo bwabonjirire kurwa sorgongoro igaru muchokero kana boigo omurayo nyumba 10 nigali erere obokongo boigana kujebule company ya Kenya Power kwani kibunango sigasigira bare mangana yigamo sia bano bwangoli kalioko leta amakweli twarenga gusaba Kenya Power munie pare ko yegendrete korosu bateme barusie mete eri para elinda bananchi banyore epare eramwingia nande ba make sure muna chiwaya bachibekira munera kandi chiaba igongo saba Kenya Power hii ni hatari kubwa sana wajaribu bateme kabisa barusi waye chilinda bananchi banyore obwene bwabo nonyina bo Japanese nigagendera ko bagakobodu mo contract yo kolema epare yiga kwani kibuna atari gosalia chinyomba cy'abantu egento kigendrete gutubanya oboncheli emiyorgongo iga rwakeroka kero no musada twetwe tugosabe contractor era the site ndoje mbuyagendrete korosia lakini hata basa ko sali chinyomba cy'abantu kuno komosaba lakini asepare da kirete tigetororo umwelio ye nigaburirie dishirike ligali ko bwato komorero lya Kenya Power kwene kyabuna ngosega segeralire amangana ya chinguru chomorero imeyorogongo rwagusiri kaliokoleta sale nego cyasaba onchiria nabali aba begetoko semere kwabo ase chinguru chiga chomorero korugoro botuko bwa igoro osebogo kira rero nigo estima yas bora kero kenkima igona asale nene so mwananchi owetero boko munobo na mono muna bono uchumi yesale gete igo tugusaba Kenya Power taliga iguka lakini onsi pia sechi para chikorosu na ende mbure gotuga bakorega asiere bwango na ende ba make sure baira ni richi wa chabo mapema na ende ba make sure ne meteri yagotire ba change babeke mete eremenya osewale chi concrete elinde tonya ko batogo twale estima etari konya kona chika ofyo aiga keroka ginko reporter getaseni kwa wanchete kya Ndizi TV inche konkuru kwa Polycarp Okara.